Kira-kira 100 penunjuk perasaan mengadakan bantahan di hadapan Kedutaan Malaysia di Indonesia susulan insiden seorang pekerja Indonesia ditembak mati di perairan Malaysia. Kerana kedutaan kita di Jakarta itu diganggu dan diucat dengan telur dan sebagainya. Dan saya tahu ini hanya kumpulan kecil di Indonesia mengatakan bahawa tindakan kita tidak ikut peraturan, ganas dan tidak beri kemanusiaan. Saya ikuti kenyataan Presiden Prabowo Subianto. Tapi sekali lagi saya ingatkan bahawa jangan mau ikut-ikut dalam kegiatan ilegal. Kalau nyelundup ke negara asing, risikonya negara asing akan bertindak. Pihak berkuasa APMM dia ada SOP mereka sendiri. Apabila mereka diancam, mereka ada SOP untuk melepaskan tembakan. Dan kita terpaksa tegas untuk menghalang hal-hal sedemikian. Presiden Prabowo Subianto menanggapi insiden penembakan warga negara Indonesia, WNI, di Malaysia dengan menyerukan investigasi menyeluruh. Dalam pernyataannya, Prabowo menegaskan bahwa pemerintah Indonesia mengharapkan adanya penyelidikan yang transparan dan tuntas dari pihak berwenang Malaysia terhadap kejadian ini. Prabowo juga mengingatkan masyarakat agar tidak terlibat dalam aktivitas ilegal, seperti penyelundupan ke negara asing, karena hal tersebut dapat berakibat fatal. Jika memasuki negara lain secara ilegal, maka harus siap menghadapi konsekuensi hukum yang berlaku di negara tersebut, ujarnya. Lebih lanjut, Prabowo menekankan pentingnya kewaspadaan agar masyarakat tidak mudah tertipu oleh sindikat yang menawarkan janji-janji manis namun berujung pada tindakan melanggar hukum. Ia meminta warga untuk lebih berhati-hati dan tidak tergiur iming-iming yang dapat membawa risiko besar. Meski demikian, Prabowo tetap optimis bahwa pihak berwenang Malaysia akan menjalankan penyelidikan yang adil dan menyeluruh terhadap kasus ini. Ia menegaskan bahwa pemerintah Indonesia akan terus memantau perkembangan kasus tersebut dan berkoordinasi dengan pihak terkait untuk memastikan keadilan bagi korban. Terkait pemulangan jenazah korban, Prabowo memastikan bahwa hal tersebut akan ditangani oleh pihak berwenang. Pemerintah akan mengambil langkah-langkah yang diperlukan guna memastikan proses pemulangan berjalan dengan lancar dan sesuai prosedur. Sementara itu, Perdana Menteri Malaysia, Anwar Ibrahim, turut memberikan tanggapan terkait insiden ini. Ia menyatakan bahwa pemerintah Malaysia akan melakukan investigasi yang teliti dan transparan, serta memastikan bahwa tidak ada pihak yang dilindungi dalam kasus ini. Anwar juga menegaskan bahwa Malaysia harus mengikuti hukum dalam menangani kasus penyelundupan manusia dan penyalahgunaan jalur perbatasan. Anwar Ibrahim mengungkapkan bahwa Malaysia tidak ingin insiden ini mengganggu hubungan baik dengan Indonesia. Ia juga mengakui adanya kemarahan publik akibat kejadian ini, termasuk protes terhadap kedutaan Malaysia di Jakarta. Namun, ia meminta semua pihak untuk menunggu hasil investigasi resmi sebelum mengambil kesimpulan atau tindakan lebih lanjut. Pemerintah Malaysia telah memeriksa sejumlah petugas yang terlibat dalam kejadian tersebut dan berkomitmen untuk menyerahkan hasil investigasi kepada pihak berwenang Indonesia. Malaysia juga memastikan bahwa setiap tindakan yang diambil oleh aparat keamanan harus sesuai dengan hukum dan prosedur yang berlaku. Kira-kira 100 penunjuk perasaan mengadakan bantahan di hadapan Kedutaan Malaysia di Indonesia susulan insiden seorang pekerja Indonesia ditembak mati di perairan Malaysia. Bantahan itu berlaku sehari selepas pihak berkuasa Indonesia di wilayah Riau menerima mayat seorang pekerja asing berusia 50 tahun yang maut ditembak Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM kerana didakwa menceroboh. Kejadian yang berlaku pada 24 Januari lalu di perairan pantai Tanjung Ru di Selangor itu turut menyebabkan 4 lagi pekerja asing warga Indonesia cedera. Kementerian Luar Indonesia dalam satu kenyataan sehari selepas kejadian itu berkata, kejadian tembakan maut itu berlaku ketika 5 warga Indonesia itu cuba meninggalkan Malaysia melalui cara yang tidak sah. Kementerian itu menuntut siasatan menyeluruh khususnya mengenai kemungkinan penggunaan kekerasan berlebihan oleh APMM. Ya, itu sedang kita tentunya berharap ada investigasi, ya kan. Tapi sekali lagi saya ingatkan bahwa jangan mau ikut-ikut dalam kegiatan ilegal. Kalau nyelundup ke negara asing, risikonya negara asing akan bertindak.
Jadi rakyat kita jangan mau dibohongi oleh sindikat-sindikat yang berjanji ini, berjanji itu. Ya, kita waspada, kita ingatkan, tapi kita juga yakin bahwa pihak Malaysia akan melaksanakan penyelidikan yang terbaik. Dalam 2 hari yang lalu ada kes sedikit di antara Malaysia, APMM di bawah Kementerian Dalam Negeri, Polis Diraja Malaysia, iaitu jaga sempadan kita, itu telah mengikut siasatan mereka cuba menangkap orang-orang terlibat yang masuk keluar tanpa kebenaran, tanpa visa. Jadi ini berlaku apa yang penyeludupan, smuggling besar, sindiket bawa orang masuk keluar, toke-toke besar terlibat, sama ada Indonesia atau Malaysia. Tetapi malangnya dalam kes terbaru ada tuduhan diganggu pasukan keselamatan, berlaku tembakan, ada warga negara Indonesia yang meninggal dunia dan cedera. Maka media di sini lapor tentang penyeludupan, tentang orang yang tidak ada hak masuk, menyeludup, kartel dan sindiket haram. Di Indonesia mengatakan bahawa tindakan kita tidak ikut peraturan, ganas dan tidak beri kemanusiaan. Saya ikuti kenyataan Presiden Prabowo Subianto yang tentunya prihatin, tetapi minta supaya ada siasatan yang rapi. Indonesia dan negara sahabat. Jadi saya ingin bagi jaminan siasatan kita akan cukup rapi, cukup telus, dan tidak untuk melindungi sesiapa. Dan pagi tadi saya telah minta supaya laporan siasatan awal disampaikan ke kedutaan Indonesia. Ini hanya berlaku kerana negara ini sahabat baik. Dan siasatan ini bila lengkap sepenuhnya akan juga diteliti oleh rakan-rakan kita di Indonesia. Kita tidak mahu hal-hal ini mengganggu hubungan baik. Tetapi negara ini mesti ikut hukum. Terlalu ramai orang yang datang tanpa izin. Terlalu ramai yang datang melalui penyeludupan manusia, dadah, barang-barang haram. Dan kita terpaksa tegas untuk menghalang hal-hal sedemikian. Tetapi saya ingin beri jaminan, tidak boleh melanggar hukum, tidak boleh melakukan tindakan yang bertentangan dengan undang-undang. Jadi oleh yang demikian saya harap kedua-dua pihak, seperti mana suara Presiden Indonesia dan saya, ikut jalur hukum. Jangan ikut umpamanya kemarahan melulu, kerana akan menjejaskan hubungan baik di antara kita. Saya tidak mahu melindungi sesiapa kalau tidak ikut peraturan dan hukum. Saya telah bincang sendiri dengan Ketua Polis Negara, sampaikan juga kepada Menteri Dalam Negeri supaya hal ini diteliti, supaya hubungan kita dengan Indonesia kekal baik. Jadi itu sementaranya saya ambil kesempatan jelaskan kepada media supaya benda ini jangan berlarutan. Ada sedikit sebanyak keterlanjuran kerana kedutaan kita di Jakarta itu diganggu dan dihujat dengan telur dan sebagainya. Dan saya tahu ini hanya kumpulan kecil, tetapi saya harap di Malaysia jangan ada tindak balas. Biar kita ikut hukum dan kita faham kadang-kadang kemarahan berdasarkan laporan-laporan yang tidak bertanggungjawab, yang menghangatkan suasana, menghukum sebelum ada fakta,
menghukum sebelum selesai siasatan. Jadi sebaiknya kita tunggu, dan saya ingin bagi jaminan, saya tegaskan, harus ada siasatan yang telus dan kedua-dua pihak harus mengambil maklum tentang hasil siasatan itu. Kes tembakan yang melibatkan bot parti itu, pihak polis hampir selesaikan siasatan dan kita akan rujuk ke pihak pendakwa raya dalam masa yang terdekat lah. Okay. Kita pun telah merakam percakapan daripada 14 pegawai dan juga anggota APMM. Telah proses bot kedua-dua satu daripada bot APMM dan juga bot parti ni. Manakala 4 mangsa yang berada di hospital, 2 daripada mereka telah dirakam percakapan dan 2 masih lagi berada di hospital. Jadi buat masa ini polis akan lengkapkan siasatan dan rujuk kepada DPP untuk sebarang keputusan, di mana siasatan adalah di bawah Seksyen 307 Kanun Pensiasaan dan 186 Kanun Pensiasaan bersama dengan Seksyen 39 Akta Senjata Api. Mereka terlibat dalam anti-trafficking in person, di mana semua yang kita tangkap, iaitu 4 dan 1 yang meninggal dunia itu, dapati tiada ada dokumen yang sah, dan kita percaya mereka ni adalah dalam proses untuk keluar daripada perairan menggunakan laluan yang tidak sah. Kita masih mengesan 2 warga negara Indonesia yang menghantar 3 daripada mangsa ke hospital sedang tempoh hari. Okay, yang dipercayai terlibat sekali dalam insiden tersebut. Pihak berkuasa APMM dia ada SOP mereka sendiri. Apabila mereka diancam, mereka ada SOP untuk melepaskan tembakan. Pihak polis masih cuba mengesan dan juga mencari lain-lain yang ada dalam bot tersebutlah. Kita percaya selain daripada 5 orang ini, 1 yang meninggal dunia, 4 yang masuk hospital ni, ada lagi yang berada dalam bot tu mengikut saiz bot dan juga percakapan daripada saksi. Kita percaya mereka baru nak keluar daripada perairan Malaysia, keluarlah pergi ke seberang sana. Kita percaya mereka, maksudnya bot tu ambil baru nak keluar. Yes. In fact, memang sentiasa pihak berkuasa APMM bersama dengan Marine Police ada buat rondaan dan juga pemantauan. Sebab itulah insiden macam ni boleh berlaku, dan kita berjaya pihak berkuasa ni berjaya menemui bot-bot yang digunakan untuk tujuan bawa masuk ataupun bawa keluar warga negara asing secara laluan yang tidak sah ni. Ria News akan terus memberikan berita terbaru dan terupdate mengenai Indonesia dan Malaysia, memberikan informasi yang akurat dan relevan bagi Anda. Jangan lewatkan perkembangan terkini yang akan kami hadirkan setiap saat.